apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Aditi ko po ang manong. Agsalsala kan samit iti sangot ti sarming. Ay nawaw. Ay, apay ngagbuybuya ka. Kahit mo ka di makita ti kinalain kong agsala. Makisalak inton fiesta. Kaslag, padan samit akan nigit dagita sakam nga agsala. Ay nawaw, pagkunamat. Kasla ka nakabadag iti bagang manong. Lagto ka alagto. Nagalas matasalam. As dyan ti kunada arak asala. Apay bato? Awan ti amom. Ingka kat ijayan ta ituloy ko ti agpraktis. Saan ka manan nga agin lalaing iji fiestaan si ka Carlo? Apay kumamat nanang. Nalaingak mat. Ikatamkit di ta ugali makasta. Inton kwanday ta nga ugalim ti mangisagmakken ka. Apay kumama isagmakak. Ibagak kada kayo nanang. Ti kinalaing ko. Iso ti mangtad itinasaya at agasat ko. Anya kumati paglaingam ay nawaw. Inton fiesta. Siyak ti mga bakadagiti nagduduma apasalip. Tumal na ka man. Anya kumaday ta pasalip. Basta makita yun to nanang. Ada kanumat pasalip palo sebo inton piyesta. Sigurado asyak to ti mga bak. Nalaingak mo umuli. Saan analaka ti umulay, tay kanda pa iti mantika ti pusti akawayan, apangibitinan da iti premyo a kwarta ay nawaw. Dakkel nga tati ikabil da kwarta. Dakkel ka no ni mayor ka no ti mangtad iti premyo kadag iti mangabak. Ay, sigurado, siyak ti makaala. Pagkunam mata si ka ti makaala, narigat ta nagalays kan atidog ti kawayan. Ay nawaw, sirib la ti kasapulan. Na? Anya kay ti kaya mo asawan. Secret. Amang ano ibagang pa iti sa balik at aramiden da. Siya kun ti mayaw awan. Ay, impatakder dan ti poste akawayan nga damanti ka na. Nagalis nga ulyad. Inak kabilan ka nagiti pigket ti dapan kaw. Tapno medyo mapunasan. Ket maulik tinasawa kawayan. Masapol asyak ti makaala iti premyaw. Ne, anya day para aramidam. Anya day kabkabil mo iti dapan mo. Kan pati di tada kulap mo ay nawaw. Di kay tumanagari nanang. Amangan no adda makangeg kada kayo. Saan da amadlaw tawan maris na to ikabkabil kaw. Kasla maris danom. Anya di kayat mo asawan. Adan samot madi a planom. Umuliak lang matitikawayan apuste. Carlo, kayat mo asawan. Sumali ka mat iti pasalip a palo sebo. Wala. Siyak ti mga bak nanang. Ay naawan lat di ka aramidan. Kasano no maamuan dati inaramid mo. Da kayo lati makaamoy itinaramid kaw. Di damat kita ang tidapan kan dakulap ko. Next mulai nih, kita umuli ka. Ta, kana sino is ko. Kitain nyo nana. Umulin ni Carlo. Ay nawaw. Kaslatak ka nga umululi. Ay nawaw. Naglaing mga agpayso nana. Laing ka na namat nga agpayson kat ni naahalanan. Carlo!
Alam mga agpaiso ti papremyaw. Carlo! Carlo! Akan samat manong. Ay nawaw. Pagkunamot at kaak. Kitak nga mino kasano nga umuli ti tagka iti kayo. Ha? Kas jay matay naramid mo. Ita mata no larwar mat akas latag ka. Hay, di ka man. No kaya't mong ikang iti balatom, di naksursurunan Padang suron ka di matay naramid ko manong. Kasano matay bagam anarwar ti matak. Apay tuwato. Rabak ko lang mat. Anong tapno saan ko nga ibaga ti inaramid mo? Apa nang ikabil mo iti pigkat kadagita. Dapan kan dakulap mo. Ha? Ay nawaw. Kasano anak mo, loko. Itak adain kabil mo. Uy, di may bagbaga tapno ikang iti balatom. Nakitak ti panangitid mo iti kwarta iti adem. Kasano kat ibaganangat nga kwa? Saan nga iti amin nagundawa ikat malukom ti padam a tao? Ti ngamin inaramid mo kat nabatad a panang luko iso asikat tinangabak. Saan pa ng luko dayjay? Sirib dayjay. Kinasirib kade ti kalukwan nga aramid. Ulitak nga ibagananang. Kinalaing ti kasjay. Ibagakmat kan ka. Saan nga iti amin nagundaway kat ibagam analaing ka? Day tati mangisagmaktukan ka. Danag yun. Awan day tay bagbagayo sagmak-sagmak. Inakmankit di pumasyar ija ayan dalolo ija bantay. Nabayag nga agpaiso di tay napnapan ijay Umay ka kadimat. Ang mga no ti agpalastog manan ti aramidam ijay. Ninanang met. Apay ko mga agpalastugak ako nayo. Ay nawaw. No saan mo mat kami na maikat ti ugalim amang ibidbida di tabagbagim. Pudnong mat analayang ti anak yo. Kanayon abida ko naman. Anya bida. Ang mga no kontrabida. Ay nawaw. Inton mapantayo iji bantay. Ipakitak kada kayo. Ti saan nyo pa nakit kita. Makita damot iji bantay ti laing to'y anak yun anang. Anya kumamat ti ipakitam alaing mo. Tsak pa ibagbaga nanang. Ngam idayaw da kayon tao akas inak. Imbag man ta nakapasyar kayo dito'y bantay. Ay nawaw. Wen tatang, kaya't takamat nga iliwan Kumusta kayon ngay? Kastoy lata. Hay, imbag tayong pasyar mo dagiti ubing. Hay, Carlo. Baka tiliw ka kaditi manok ta agparti tayo. Ay, manok lang lulo. Nalakala tiliwen. Inka man nga rod agtiliw. Adda di taro bayan. Naamo danoy kami ti kananda. Ay sige lulo. Inak nga rod mang tiliw. Anya ngay tinaramid ti anak mo. Agtaytayab mo't dagiti manukan. Apa nga agpaiso? Anya nga itinaramid na. Ay, indakman kita Ay, nay. Aguray ka. Ah. Agtatayab dan. Pimanaw dan. Ay na, sumangpet danton inton panagaapon. Kasta dagiti nitib a manok. Numakigtot da ket tumayab da. Kunanan tumat nga ammo na ti agtiliw ay nawaw. Kunak ano mo na. Imbis nga agsida tayo iti tinola nitib a manok. Saanan? Ay agdengdeng tay latan. Kunamat nga ammom. Saan mat gayam? Agsida tayo kumay tinitib a manok manong. Jak mat amo na laing dagayam at tumayab na makigtot da ading. Saan mat akasta kalaing dagiti puraw a manok. Agat gatangan tayo di poultry. Sayang manong. Agin lalaing kan tumat ngamin.
Sapay na imas ko matitinula native amanok. Urahin tayo na. Barang agsubli dagi jay amanok. Saan ka nun nga agsubli dagijay amanok, tanakigtot dan. Ha? Agsubli dan tulaang inton agsip ngat apa nagaapon. Ay? Ni manong ngamin. Kunana nga muna nga agtiliw ngam saan matgayam. Naggapuan nyo ka di, Lolo. Madlaw ko naragsak kayo, mat Kada nakita nga ayukan iti dakkel kayo. Nagdakkel ti kalabada. Adulakid di ti dirona. Nakakita nyo, Lolo. Iti asidag ti waig. Iti asidag ti nalawa alibtong. Intay man kitaan, Lolo. Naimas ti diro ti ayukan. Ay nawaw. Pangaramid tayo pa iti pagpasok tapno saan nata silodan. Nasakit ti silod ti ayukan. Nagbabasit nga ayukan. Kabutang niyaw. Ay nawaw. Ore babasit data nasakit ti silod da. Nang rona no adoda. Kasano ti panagaramid iti paasok. Tatulungan kayo, Lolo. Mangrepet tayo ti pinarparabolo. Pasgadan tanto inton adatan ije waig. Kabutang da ka di ti asok, Lolo. Pupun Inton pumanaw daga po iti asok. Sambutan ta nga alahan ti diroda. Sige nga rod, Lolo. Umayak man. Takitaak. No kasano nga alaan ti diro ti ayukan. Tulungan kayo. Ala, inta pa agaramid iti pagpasok ta. Apay nag-jacket kayo, Lolo. Nagkalugong. Nagguantes kayo pa'y. Kanada pa'y maskarayo. Tingkakit di agbado iti atidog ti manggas na. Agkalugong kamatap no di da kasilodan ti ayokan. Nagpudot ti ag-jacket. Kan nagkalugong, Lolo. Saanin tapaasukan tayo, met? Sana mabali na di ka agbado iti atidog ti manggas na. Masilodan ka. Nasakit. Uray saan unay nga atidog ti manggas na, Lolo? Paasok no masiligda kanyak. Takabutang damit ti asok ako nayo. Tingkakit din tapno isurot ka. Alaman langan. Adula amin deta atidog ti manggas na. Inton ada kamin ijay. Ikatekton no sana makita ni Lulaw. Nagbara. Ken nagbabasit nga ayukan. Mabalin na tapis itay no abugay. Apay day tatimba, Lolo. Intayo ka di pa'y sumakdo. Pangikantay ti sunugan ta nga ayukan. Sana mabalin nga ibulsa ti maalat ha. Kasta ka di. Nagdakkel atimba. Dakkel ti nakita kakalabad ha. Nabnabsog pa'y. Adulakit di ti diroda ay nawaw. Intay nga ruden, Lolo. Kaya't ko ang makita. No kasano ti itsura ti kalaba. Alaem nga roden to'y narepet abolo apagpaasok ta. Sika ti mangawit dita. Ay, tay gamak ti timba. Mabalin ka diti sumurot, Lolo. Sana mabalin. Mga nusika ti makagat ti ayukan. Agkagat da ka di, Lolo. Nang rona no da ikaluya da nga anak da. Naungat da. So nga agbati kanwan. Iba't siyandak mat ada maalayo, Lolo. No maala me day jay. Adu. Saan mi nga maibus? Kasta ka di, Lolo. Kunak no ibusan niyo ijay. Ay madinulabsan ti mga nitidiro. Tagsakit ti barokong. Ay nawaw. Sige tayong kamin. Orayak ti diro, Lolo. Makitam ka di ti kasla babasit. Ngam bigao ngagbitbitin iti kayo, apo. Anya dayjay, Lolo. Dayjay ti sunugan ta.
mapantay ti sirok. Ipaasok ta daytoy pinarpar a bolo ari nagpet ta. Ngemne, ayan ti atidog amangga sa badom. Nagbara ngamin. Amangan no kamaten na kadagiti ayukan. Saan lolo? Nalaingat. No umay da, iwasawas ko to'y badok. Hay, ibadong kit din ta sumurot ka adagos. Napasgada kung ti bola pagpasok ta. Sige lolo, paasukan nyo ta sumuro ta. Nini, apa yan? Umay dapat amin dito yan ko. Anay, lolo, kasano da ito yan? Anay, jackpot ida maabaw, anay, tulungan dak lolo. Ay sos, nakadumat nga ayukan tinapanditayan mo. Papay, makikita dagi katakyak kan ropa. Nagutot lolo, anay, nagaduda, jak maabog ida, uray wasawas ko to'y badok. Tarasap, ikaw lumagap iti danaw. Tapno panawan da ka, nakaduda, darasap. Well lolo, tumanayak, inak lumagap iti danom. Inak iti ayan ti apok. Bit-bit akong to'y timba diro. Ay na, nakaro ti panang silod kan kuha na dagiti ayokan. Ay, inak iti ayan ni Carlo. Nagutot lolo, anay, nagsakit ti kagat ti ayukan. O na yan apok, permimot alimtag dagiti makan ropam. Dandani di mo maimulagat dagiti matam. Ay agawid tan. Well lolo, anay ko, nagsakit na talaga tinasilod. Ay na, una yan anak ko. Apa yan nagastat itsura, ay na wow. Kunak ngamin ngagbado iti atidog. Di namot insot ngamin ti adamanggas na abado na. Inikat na pa iti maskara na. Ay na, day tantay kun kunak barok. Naginlalaing ka manen. Itangay, anyan tinapasamakan ka. Anay, Kaslasaan kan ama bigbig. Pirmi mo tanalimtag tarupam. nagutot na lang. Sana na maulit. Anya ti pangagas tayo. Nagutot, anay. Ay nawaw! Agin lalaing kantukat ngamin, Carlo. Anya ngay ita, si kamad lang ti agsagrap iti kinalaing mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.